Okay, welcome all the listeners און אלע אידן וואס זענען דא. האלט סימן קוף צדיק ו' סעיף בית, יא, סעיף בית, page one ninety eight. זאגט די הייליגע מחבר, היינט גייט מען רעדן פון מ'האט גערעדט פון מענטשן וואס עסן איסור נעכטן, שאלה אויך מענטשן וואס האבן וואס עסן א איסור because they're ס'איז ביי זיי א סכנה, וואס איז די דין אויב ס'איז ביי זיי א סכנה, אויב ביי זיי איז א סכנה צו זיי מעגן עסן, צו מעגן צוזאמען זיין מיט זיי אדער נישט. אדער let's say אז מ'זאגט איינעם ער מוז עסן פלייש אז נישט וועט ער שטארבן, און ס'איז נאר דא טרייפענע פלייש וואס let's say איינער עסט, אדער פלייש אדער ברויט whatever it is, זיין עסן וואס ער עסט, וואס איז דורך דעם איז ער זיך מזדמן, איז איז נישט כשר, so whatever it is, טרייפענע ברויט let's say. Right. So דאס גייט זיין איין זאך, און נאכדעם גייט מען רעדן פון די צווייטע זאך איז, פון אויב איך בין נזהר און דו עסט עס יא, אזעלכע מין זאכן, א זאך וואס איך קען עסן דו קענסט נישט עסן, וואס איז די דין? זאגט די הייליגע מחבר, דבר איסור, אפילו אכל איסור דאורייתא במקום סכנה, כגון מפני חולי, ער עסט א איסור וועגן ער איז א קראנק והטעם כיוון דסכנה היא היתירא קאכיל ווייל עס איז א סכנה איז ביי אים איז א היתר, אדרבה מצוה קבע להציל נפשו כתוב וחי בהם, ואמרו חזל וחי בהם ולא שימות בהם, איז אפילו אזוי איז די דין אז. ס'איז very good, very good שאלה. So דאס איז די שאלה. די שאלה דא שטייט אז מברכים מאכט א ברכה. ברכה מיינט בענטשן. Right? So די שאלה איז, ס'הייסט מ'מאכט א ברכה אויף דעם. So, ס'איז דא איין שאלה וואס מ'האט א שאלה דא איז וואס איז מיט זימון? בעצם אונז רעדן דא פון זימון, right? וואס איז דא מיט זימון? זימון מאכט מען אדער זימון מאכט מען נישט? שטימט? איז ס'איז דא אסאך די לבוש מיט אסאך מיט אנדערע האלטן אז מ'זאל נישט מאכן מאכן זימון ממילא זאל מען נישט מאכן קיין איז דא כף החיים שרייבט אז ס'איז א נישט קלארע זאך ממילא מאך זיכער אז דו טרעפסט דיך נישט צוזאמען כדי זאלסט נישט דארפן מאכן א ברכה, right? און פשט ווען ס'שטייט ברכות רעדט מען דא פון ביידע ברכות סיי די ברכה פארדעם סיי די ברכה נאכדעם, יא? דאס איז אבער ווען ס'איז איינער וואס עסט עס אלס א סכנה, דווקא עסט עס אלס א סכנה. וואס איז אויב ס'איז דא דריי מענטשן וואס זענען א חולה, יא, און אלע דריי מענטשן עסן עס יום כיפור צוזאמען, זיצן אויף צוזאמען אין די old age home, און זיי. און ביידע זענען די זעלבע סכנה, ביידע עסן זעלבע סכנה. יא. מוז עסן, יא. איז דא ר' שלמה זלמן אורבאך האט א ספק אין שמירת שבת כהלכתו, האט ער א שאלה צו אלע דריי, צו מ'קען זיך מ'קען זיך מצרף זיין צו נישט, ווייל זיי זענען מבטל מצוה הניסים אזוי שטייט, מ'טאר נישט פאסטן אין יום אין. און יום כיפור, די שאלה צו מען מעג אדער מעג נישט, איז ס'זעט אויס פון אים אז ער האלט אז מ'זאל בעסער נישט. But could be אז פון די לשון דארט איז משמע אז זיי זענען צובראכן, אבער אויב זענען זיי נישט צובראכן, למשל זיי זאגן איך מיין אז איך מיין אז בריסקער רב צו איך ווייס אנדערע רבי אנדערע מענטשן זאגן זיי נאך אז ווען ער האט געדארפט עסן איז ער געווען בשמחה אזוי ווי געגעסן יעדן טאג, ווייל ביי אים אויב איך דארף יעצט עסן, פשט ביי מיך איז א מצוה צו עסן, כדי וחי בהם שלא שימות בהם, so איז so בשמחה, even when he had to eat, ווען אנדערע מענטשן עסן נישט, איז אויב איז טאקע בשמחה could be yeah, because די גאנצע ווארט וואס די לשון דארט איז משמע אז דווקא ווייל די עולם איז צעבראכן, מילא ס'איז נישט אזוי ווי מ'עסט צוזאמען, מ'איז נישט צעבראכן, אבער אויב טאקע מ'פרייט זיך, אפשר וועט ר' שלמה זלמן מסכים זיין אז אזעלכע מיט דריי מענטשן זאלן יא בענטשן זימון. ועיין לקמן, נעקסט משנה ברורה סעיף קטן ו', ועיין לקמן סימן ר ד, ושם נשנה דין זה, דארט רעדט מען פון דעם דין, פון די דין פון א סכנה. ונתבאר שם בסעיף ח' בהגה דאם אנסוהו לאכול אינו מברך, דארט אויב מען צווינגט אים צו עסן מאכט ער נישט קיין ברכה. יא. אף אגב דהוי הוה דהוי מוכרח לאכול מפני סכנה. ס'איז נאכאמאל. דא שטייט דארט רעדט דארט ועיין שם משנה ברורה. ס'איז דארט דא גאנצע באלאגאן דארט. צו מ'מאכט א ברכה צו מ'מאכט נישט קיין ברכה. אויף עסן וואס מ'צווינגט. ס'דא וואס האלטן אז מ'צווינגט אז מ'מאכט יא א ברכה. ס'דא וואס האלטן מ'מאכט נישט א ברכה. איז דארט איז אזוי. ס'איז דא א תירוץ. וואס די פשט איז אזוי, אז אויב איך צווינג אים, אויב ער עסט, ווייל ער האט ליב לאמיר זאגן די עסן, ער וויל עס עסן, וכו' וכו', אבער ער קען עס נישט עסן ווייל ס'איז א איסור צו whatever, אבער אויב ער דארף עסן עסט ער עס מיט א רואיגקייט, מ'דארף נישט אריין push ן זיין מויל, right? וואס איז אבער אויב מ'דארף אים צווינגען צו עסן? ער וויל נישט עסן, he's on a hunger strike, ער האט עס נישט ליב, איך ווייס נישט, ער וויל נישט בשום אין אופן, אפילו ס'איז א אונס וויל ער עס נישט עסן, איז דער דין איז אזא איינער מאכט נישט קיין ברכה, יא? א? א what? דאס איז א צווייטע דין, I don't know, ווייל. יא. ס'איז דא לגבי עבירות, לגבי אנדערע זאכן שטייט אז אפילו געווענליך איז נישט יהרג ואל יעבור, איז די שאלה צו מ'קען, אויב ס'איז בזמן שמד איז דא אנדערע דינים. okay. Right. אה. Okay. וואס איז געווען דא? די טעם כיוון די סכנה איז פונקט פארקערט ווי דאס א מצוה. דעמאלטס וועט אויך ס'איז טאקע א מצוה אבער די מוח ווערט דעמאלטס פארשטאפט אדער שליחי מצוה איינער זוכה. ס'איז א אלטע אלטע שאלה דאס, א געווער גוט שאלה, נישט קלאר. ס'קען זיין אז ס'איז פארשטאפט. ס'איז נישט אז דו מעגסט עס טון אבער. חיוב, האסט א מצוה אזוי ווי ער זאגט דא, אז דו מאכסט א מצוה, אבער קען זיין די מצוה has maybe some side effects, could be, כ'מיין ס'איז נישט קלאר. ס'הייסט ס'קען זיין וואס, די שאלה וואס די איסור איז, פארשטייסטו? למשל א איסור וואס די די זאך איז א טרייפע let's say, די מינע זאכן איז דא אסאך מיין איך וואס האלטן אז יא, אויב ס'איז א זמן איסור, דעמאלטס פאסט עס נישט. ווייל ס'איז נישטא קיין איסור אויף די עסן איז נישט קיין איסור'דיגע עסן בעצם, ס'איז נאר א איסור די זמן. so די זמן, די חכמים האבן דאך מתיר געווען איז גענדיגט, יא יא ביסט פטור איז געפטר'ט, אבער די זאך אז אליין למשל עסט שקצים ורמזים, איז דא אסאך וואס האלטן אז יא. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג'. so here's קען זיין זייער אינטערעסאנט וואס איז זיין, מען וועט זען וואס איז זיין די דין מענטשן וואס עסן זאכן וואס ביי מיך איז גוט ביי דיך איז נישט גוט, ווי למשל איך עס מצה מאשין מצה און דו עסט נישט מאשין מצה. מאשין מצה, רעגולער מצה מיט פיתות. so די אלע מיני דינים, אדער anything וואס איך עס יא דו עסט נישט, אדער let's see וואס איז אנדער דין אויב איך עס עס נישט ווייל ס'איז נישט געזונט. so let's start וואס שטייט דא, די אלע זאכן לאמיר זען וואס שטייט דא אין די מחבר ערשט, די מחבר גייט רעדן פון א פאל ווי איך, א זאך וואס איך עס יא און דו עסט נישט, ווי למשל א פאס פון פת פלטה. דא שטייט פת עובד כוכבים, וואס הייסט פת עובד כוכבים? פת פון א גוי, פת נאך, right? וואס הייסט פת פון א גוי? דא שטייט עובד כוכבים פון א גוי, וואס הייסט פון א גוי? פון בעצם אזוי, די דין איז אז פת פון א private באלעבאס גוי טאר מען נישט. ער מיינט צו זאגן דא ווען מען רעדט פון עובד כוכבים רעדט מען דא א גאנצע צייט פון פת פלטה, פת פלטה מיינט bakery. איז א bakery וואס מאכט, דעמאלטס איז קען איז דא אסאך מאל די היתר, וואס הייסט מעג מען יא צו מעג מען נישט, ס'איז דא א חזל האבן געמאכט א איסור אין סימן קי"ב אין יורה דעה איז דא די שטייט ווערט דארט אראפגעברענגט די איסור פון עסן פת פלטה. ניין. ניין חתנות, ניין חתנות. מ'וועט עסן זייער ברויט און צוקומען ווערן close צו זיי. okay, און איך האב געהערט אגב היינט אז כ'האב געהערט שמעתי אז די די אפילו פת פלטה אפילו אויב איך האלט אז מ'קען אפאלע צו מ'קען עס עסן דארף עס היינט האבן א הכשר אלס א צווייטע זאך ווייל די שמיר די די זאכן ווי מ'מאכט די ברויטן דא אסאך פלעצער ווי מ'שמירט עס מיט פעטנס מיט טרייפענע oils אדער אזעלכע זאכן ממילא דארפסטו זיכער מאכן אז ס'זאל זיין כשר. so you could you could sometimes find א bread וואס איז פת פלטה און ס'האט א OU, די OU איז איין זאך אז ס'איז כשר ingredients, פת פלטה מיינט די גוי מאכט עס און ס'איז ביי די גוי אלעס האט צו טון אזוי ווי א גוי. אז ס'דא טרייף. אבער די גוי, עס הייסט נאך אלץ פת פלטר, און עס האט אלע דינים, נאר אויב ס'איז דא פת פלטר זאלסטו עס עסן, נאר אויב דו האלטסט אז פת פלטר איז מותר. okay? So, פת פלטר פשטות נעמט מען אן, ס'דא א, די ש"ך דארט האלט אז א מענטש זאל עס נאר טון, קען עס עסן נאר אויב ס'איז במקום הדחק, ס'הייסט, און אפילו אויף די מקום הדחק, ס'הייסט ס'איז נישטא קיין אנדערע ברויט, איז דא כפשטות א היתר, אויף דאס אויך איז דא אונז, אונז פיר מיר זיך אז מ'טוט עס נישט, אויף דעם דא א דין אין ביי די הלכות פון עשרת ימי תשובה שטייט דארט אפילו איינער געווענליך עס עסט יא, זאל עס אין עשרת ימי תשובה נישט עסן. יא, so אונז אבער רוב מענטשן דא זענען אונז אלע מחמיר מ'עסט נישט קיין פת פלטר. פת פון א גוי איז sometimes גראדע וואס איז יא דא. ס'דא אסאך מאל pretzels אדער געוויסע זאכן people don't know that some of these pretzels are פת פלטר. okay, so you have to watch out צו מאכן זיכער אז ס'הייסט נישט פת פלטר, אויב דו עסט נישט פת פלטר זאלסטו יענץ נישט עסן. ס'איז אין די היימישע store, you could find אין א היימישע store here maybe pretzels that are. יא. so לאמיר גיין. זאגט די הייליגע מחבר שלושה שאכלו כאחד, דריי מענטשן עסן צוזאמען. אחד נזהר מפת עובד כוכבים, ואחד אינו נזהר, איינער האלט אז מ'טאר נישט עסן, און איינער איז נישט נזהר, איינער עסט יא. או שאחד מהם כהן ואוכל חלות, איינער איז א כהן, ואוכל חלות, ער עסט חלה מיינט חלה, יא, ער נעמט אראפ חלה פון טייג, ער איז א כהן עסט ער עס, אף על פי שאותו שנזהר אינו יכול לאכול, עם אותו שאינו נזהר, ס'הייסט גייט ארויף די ערשטע פאל פון עובד כוכבים איינער, איך די מענטש וואס עסט נישט, טאר נישט עסן מיט די מענטש וואס עסט יא, ולא ישראל עם כהן, די ישראל קען נישט עסן די כהן'ס חלה, יא, כיוון שאותו שאינו נזהר יכול לאכול עם הנזהר, וויבאלד דער וואס קען עסן. יא? דאס הייסט דער וואס איז נישט נזהר, ס'איז דא איינער וואס קען, דער וואס איז נישט נזהר צו עסן פת פון א גוי, קען עסן מיט די אנדערע, והכהן עם הישראל, די כהן מעג עסן די ישראל'ס, די ישראל טאר נאר נישט עסן די כהן'ס תרומה, די כהן'ס. right, צוויי צוויי separate type מעשות. איין פאל איז א איינער וואס איז נישט נזהר אין פת נכרי, מיט איינער וואס איז יא נזהר, so דער וואס עסט, דער וואס עסט יא פת פון א ברויט פון א גוי, קען עסן די פת ישראל, right? הוא הדין מיט די איד מיט די מיט די ישראל, די איד קען נישט עסן, די איד, די ישראל מיט די כהן, איז די ישראל קען נישט עסן די כהן'ס, אבער די כהן מעג עסן ווי ישראל, so וויבאלד ס'איז דא, די ווארט די דין איז אזוי, וויבאלד ס'איז דא איינער וואס קען יא עסן everything, ממילא קען ער מצרף זיין. שטימט? אבל אם היו כהנים וזר אוכלים כאחד, וכהנים אוכלין חלה, ונזהרים מפת של עובד כוכבים, והזר אוכל פת של עובד כוכבים, אינם מצטרפין. אויב די איד עסט פת נכרי, און די און די און די און די כהן עסט חלה, so יעדער עסט א זאך וואס די צווייטע עסט נישט, right? די כהן וועט נישט עסן די ישראל'ס ווייל די ישראל עסט פת נכרים, און די ישראל עסט נישט פון די כהן ווייל די כהן עסט חלה, מתנות כהונה וואס ער טאר נישט עסן, ממילא ביידע קענען נישט עסן, ביידע, קיינער עסט נישט פון צווייטן, ווייל ווייל די עולם עסט נישט איינער פונעם צווייטן, it's a massive massive problem, האסט נישט דא קיין דריי מענטשן, האסט נישט איינער וואס קען עסן פון אלע דריי, ממילא אינם מצטרפין. והוא הדין לשלושה, דריי מענטשן דרים זה מזה זיי זענען זיך מדיר, איך וויל נישט האבן צו טון מיט דיר, שאינם מצטרפין לזימון זיי טארן נישט מצרף זיין צו זימון. איך וויל נישט, איך וויל נישט רעדן מיט דיר, איך האב נישט קיין שייכות מיט דיר. איך וויל נישט קיין הנאה פון דיין אייגענע אלע עסן. That's it. ודווקא בשכל אחד אוכל בכיכרו, אבל אם אוכלים מכיכר בעל הבית, מצטרפין דאוכלים מכיכר אחד. אויב זיי עסן פון די כיכר פון די בעל הבית, די בעל הבית געבט זיי צו עסן, נישט יעדער עסט אייגענע ברויט. עס קומט די בעל הבית, לייגט אראפ דריי שטיקלעך, דריי חלות דא, און די עולם עסט. so וויבאלד מען עסט דא פון די בעל הבית, איז אפילו איך האב איך צוגעזאגט איך גיי נישט עסן פון דיר, און דו האסט געזאגט גיי נישט עסן פון מיר, אבער אונז אלע קענען עסן פון די בעל הבית, ממילא אונז אלע עסן פון איין שיסל, יא, פון איין. קענען בענטשן זימון. זיי האבן אלע די זעלבע friend, זיי זענען נאר געגאנגען עסן. יא. Very good. יעצט האב איך א question אגב this, א כהן eats חלה, that if my wife does a bake חלה, that חלה. ס'איז א very good שאלה, but I don't wanna, I don't wanna go away from the topic here פשוט, ס'איז אביסל off topic, it's a good שאלה, גוטע שאלה. יא. זאגט די הייליגע. ס'קען זיין אזוי, בקיצור נמרץ עס קען זיין אויב ער איז נזהר צו זיין בטהרה, ס'קען זיין ס'דא א בעצם א היתר, אבער למעשה טוט עס קיינער נישט היינט מיין איך. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ז', מצטרפין אף על פי שכל אחד אוכל מככרו, שטייט דא אז מ'קען מצרף זיין אויב איינער קען עסן פון די צווייטן, כאטש אפילו שכל אחד אוכל יעדער עסט פון זיין אייגענע ברויט, איז נאך אלץ מצרף, אינו מצטרפין איז געשטאנען דא אז אויב איינער די די ישראל עסט פת עכו"ם און די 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 כהן עסט א מתנות כהונה, ממילא ביידע קענען נישט עסן פון ביידע, ממילא איז א פראבלעם, דעמאלטס איז דין אינו מצטרף, שכל זימון, שכל צירוף לזימון אינו אלא כשהם יכולין להתחבר יחד, ס'איז נאר זימון נאר ווען עס קענען עסן צוזאמען, ווערט עפעס אזא נאנטשאפט, אונז קענען עסן, אונז פרייען זיך ווען איינער עסט פארן צווייטן, באכילתן להתחבר ביחד באכילתן לאכול לחם אחד, וכאן כל אחד נזהר מחבירו, יעצט everybody איז נזהר נישט צו עסן פון זיין חבר, איז א ממילא זיך נישט מצרף, יא? Next. און ס'דא זענען מח ר' אלישיב האט מחמיר געווען אפילו אויב מען נוצט נאר אלס מנהג בעלמא קען מען אויך נישט איז מען נישט מצרף איינער מיטן צווייטן so איך האב א מנהג איך פיר זיך וועגן א חומרא בעלמא אז איך גיי נישט עסן עפעס פון דיר איז א פראבלעם אזוי זאגט אויך די דברי יציב לשלושה שמדורים דריי וואס האבן זיך שכל אחד מהם מודר מחבירו מען האט זיך געשוואוירן איך גיי נישט עסן איינער פון צווייטן בין שאחד מודר משניהם והשניים ממנו, דעל כל פנים אותו האחד, אינו יכול לאכול משלהם והם משלו, כך אינו מצרפין, ווייל יעדער טאר נישט עסן פון די צווייטע. אבל כשניהם נדרים מאחד, והוא אינו מודר מהם, ס'דא איינער וואס קען יא, איינער was a normal guy, ער האט נישט געזאגט אז ער גייט נישט עסן פון די צווייטע, איז ודאי מצרפין כיון שאחד יכול לאכול עמהם, ווייל יענער קען עסן מיט זיי, כזו הפוסקים והוא הדין כשאחד אוכל גבינה או חלב או גבינה והשניים בשר מצטרפין, פארוואס? שהאוכל גבינה הרי יכול לאכול מלחמם, דער וואס עסט milk, cheese, קען עסן פון די ברויט פון די אנדערע, אף על פי שהוא מלוכלך בבשר, איז אם יקנח פיו וידיחנו, אויב ער וועט אויסוואשן זיין מויל, ס'הייסט צוויי זאכן דארף מען טון, אויב מען וויל צווישן מילכיגס און פלייש דארף מען סיי אויסוואשן די מויל, און סיי טרינקען עפעס, ס'הייסט סיי טרינקען עפעס סיי בייסן עפעס, יא, מען וויל גלייך עסן, והמנהג שאוכל גבינה הוא מברך ברכת הזימון ולא להיפך שהוא הגורם הזימון. דער וואס עסט די מילכיגס ער זאל מזמן זיין. Right? שטימט? So for one second איז לויט דעם קומט אויס וואס איז זיין let's say אז מען האט א ברית וואס איז דא מענטשן ביי דעם ברית. אזוי וואלט מען געקענט, פארוואס? ווייל דער וואס עסט מילכיגס קען עסן פון די אנדערע. אבער ער לייגט דא צו נאך א זאך, ווער זאל ווער זאל זיין דער וואס בענטשט? דער וואס עסט מילכיגס. Most times געבט מען פאר די בענטשן דער וואס עסט פליישיגס, because who עסט פליישיגס? די זיידעס, די באבעס, מיט די מיט די מיט די מיט די בעל שמחה. So you don't give it to סתם א person. אבער דא שטייט אז דער וואס לכתחילה דער וואס עסט די מילכיגס זאל מזמן זיין. Right. איך גיי שוין באלד צוריק צו פון דעם, נאר אזוי קומט אויס ביז דערווייל. But סתם wanna what's it called stress out אז דאס אז מען זאל וויסן אז די דין אז דא אסאך וואס האלטן אז ביי אונז פיר מען זיך אזוי האלט די זוהר, די זוהר זאגט אז מענטשן זאלן נישט עסן אין די האלב אין א האלבע שעה, right? אונז נעמען אן אז מען עסט נישט אפילו בסעודה חדא אויך נישט. So אויב איך בין מקפיד אז איך עס נישט אין איין סעודה אין די האלבע שעה, איז בעצם אפילו מיט הדחה און אפילו מיט שטיפה, אפילו מיט די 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 הדחת פיו ידיחנו, יא. מי קנח פיו ידיחנו, אפילו דאס טוהן, איז על פי זוהר דאס נישט גוט, אין די האלבע שעה, דאס ווארטן א האלבע שעה, ממילא איז אזוי, אויב דאס ווארטן, אויב די האלבע, אויב ער איז שוין טאקע נאך א האלבע שעה נאך האט שוין געגעסן, איז יעצט קען ער שוין, דאן ביסטו גערעכט, אבער אויב איז נאך אין די האלבע שעה, וואס ער האט געגעסן מילכיגס, עט ער נישט קענען, און אונז אלע וועלן נישט קענען, ווייל מ'קען אים נישט מצרף זיין, אויב מ'האט מענטשן, אויב מ'האט דריי מענטשן וואס שטייט זיך אן דעם, איז דאס א בסדר גמור, אבער מצרף זיין העט מען נישט קענען, okay? Next. אבל אם אוכל גבינה קשה, וואס ער האט יעצט געזאגט א פאל, ער האט געהאלטן אז אויב מען וואשט אויס די מויל קען מען יא, זאגט ער אויב איך עס גבינה קשה, אינו מצרפין, אויב איך עס גבינה קשה, that means cheese that was 6 months let's say, what? יא. Let's say Parmesan cheese, cheese that's גבינה קשה. אינו מצרפין איז נישט מצרף, פארוואס? שהמנהג שעכשיו של לאכול בשר אחר גבינה קשה, וואס איז גבינה קשה? oh that's already a big א big שאלה, ס'איז דא אין אסאך אמעריקאנער רבנים, some American רבנים were מיקל אז היינט שוין נישט דא די זאך פון גבינה קשה, because מ'דארף עס קענען רייבן מיט ממש מיט א האק. אבער גאר אסאך זענען יא מחמיר, and everybody should ask their own local rabbi, but if somebody asks me, I tell them יא, מען דארף יא, אויף די געוויסע דארף מען יא. American cheese און even די Israeli גבינה צהובה, ס'איז דא אין ארץ ישראל זענען מחמיר even אויף גבינה צהובה, but we're not מחמיר on it. די סברה they want to be מחמיר איז אזוי, זיי האלטן אז די טעם שלעפט, if you eat this one that they put on some sometimes די פיצא אין ארץ ישראל איז it's אביסל thicker than, it's thicker than American cheese, but even though it's גבינה צהובה it's also זיי ווילן טענה'ן because they put in היינט they could put in with chemicals they can make it ס'זאל זיין הארטע cheese in less time, ווילן זיי זאגן ס'קומט צו צו די, אבער דאס איז שוין גאר א גרויסע חידוש, בקיצור די פשט איז נישט אזוי, און אבער Swiss cheese that 6 months aged, or Parmesan, then it's ווי יא. און וואס די סברה? די סברה איז אז ס'שלעפט זיך ווייטער די טעם אין די מויל שלעפט זיך אזוי לאנג. שהמנהג עכשיו שלא לאכול בשר אחר גבינה קשה על ידי על ידי קינוח והדחה. וכן מראש חודש מיינט פון ראש חודש אב עד תשעה באב, שאין אוכלין בשר רק בסעודת מצוה, מען עסט נישט בשר נאר ביי סעודת מצוה, יש נזהרים גם בזה, ואוכלין רק מחלב חלב, טוב עסן נאר מילכיגס, כמו שכתוב בסימן תקנ"א. און now דאס איז סעודה צוויי מענטשן צוזאמען, let's say מען קען עסן, דארט מען קען אריינגיין אין דעם אויך, אבער איך וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע באלאגאן דארט, יא, מיט קרובים אן קרובים, בקיצור, let's say let's say there's 10 people, 10 people eating פליישיגס, און now די מענטשן וואס קומען צו גיין יעצט, זיי לייגן צו זיי עסן מילכיגס, איז אויך שזורים עם בשר, ואכלן חלב אין מצרפין עם אוכלי בשר, שהרי אין יכולין לאכול זה עם זה, מ'קען נישט ציילן צוזאמען, און מ'קען נאך נישט כזית פת קודם. קענען זיי נישט מצרף זיין, וואס אלא אם כן, here דאס איז א very וויכטיגע שטיקל, אלא אם כן אכלו כזית פת קודם שאוכלי בשר, התחילו לאכול בשר בלחמם, שאז עדיין היו יכולין לאכול ביחד. אויב כ'האב געגעסן א שטיקל ברויט פאר די מענטשן, פאר פאר מ'האט אנגעפאנגען צו עסן די ברויט צוזאמען מיט די פלייש, איז דעמאלטס איז מען זיך יא מצרף. יא? אדער, מ'גייט שוין אויס אויס מסביר זיין קלאר, או שהכין בני הסעודה, אוכל כזית לחם שאינו מלוכלך, לא בבשר ולא בחלב, שזה מצרף כולם שהרי כולם יכולין לאכול מלחמו. so, פשוט דארף פארשטיין, ער מיינט זאגן אזוי, ער זאגט אזוי, ער זאגט, אויב אין א געוויסע צייט זענען אונז געווען מצורף, so דאס העלפט עס, there's two ways, אדער איז דא איינער, א שטיקל ברויט, וואס די שטיקל ברויט איז נאכנישט שמוציג, that means not the people that ate pizza ate it, and not the pizza that the people that ate חלה מיט פליישיגע זאך, I don't know, liver, spread, whatever, יא, נישט נישט no sandwiches, פאר דא ער האט א אייגענע שטיקל און ער עסט פון דעם, איז ער קען יעדער מצרף זיין ווייל ער קען עסן ווייל ער האט גארנישט געגעסן. אדער קען זיין אזוי, at the beginning of the סעודה, יא, מען שניידט אויף די גרויסע חלה, און give everybody a piece, יעדער עסט א שטיקל, און מען האט נאכנישט אנגעהויבן צו שמירן, די עולם didn't make cream cheese and lox and and meat sandwiches, right? ממילא איז יעצט זיי זענען זיך מצרף, און שפעטער אז זיי פאנגט אן צו עסן cream cheese sandwiches און פליישיג sandwiches, דאס מאכט עס אויס. ממילא אסאך מאל קען יא זיין אז מ'איז זיך מצרף אפילו אויף אזא פאל, בקיצור בעצם אין a way איז like ציט צוריק אביסל פון די גאנצע זאך, אויב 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 יעדער זעצט זיך אוועק גלייך מיט א sandwich, you know the people, ער וואשט זיך נישט פאר זיי א sandwich מיט א pickle מיט א drink, okay then something else, but אויב נישט, גאר אסאך מאל א מענטש עסט א כזית פארדעם ממילא וועט מען יא קענען מצרף זיין. so לאמיר אויספירן נאך איין זאך, לאמיר אויספירן אפאר קליינע זאכן וועגן דאס איז נוגע. סעיף ד', אין מזמנין על מי שאכל פחות מכזית, מען דארף עסן א כזית, און לגבי 10 מענטשן איז דא א שפעטער וואס ער זאגט לגבי 10 מענטשן אפשר קען זיין, זאגט די משנה ברורה אז אפילו אפשר 10 אויב איינער געסן ווייניגער ווי א כזית איז אויך מצרף. so צוריק וואס מען האט אנגעהויבן, וואס איז די זאכן וואס איך בין מחמיר דו ביסט נישט מחמיר? איז דא אסאך אחרונים וואס האלטן אז מען קען נישט, so ס'פאנגט זיך אן, די ערשטע וואס רעדט פון א פון א פון א אין א געוויסע way א very extreme שאלה איז די מהר"ם רוטנבערג, יא, מהר"ם רוטנבערג way back, ער רעדט פון א פאל ווי איך עס נישט עפעס וויבאלד ס'איז not healthy. for me, or for you. Let's say יענקל געהאפטיג איז gluten free, ממילא גייט ער נישט עסן קיין gluten דא. He's gonna eat only a special type of oat weird מצה. יא? So ער גייט נישט עסן. אדער איז די דין איז אז אדער spelt און all these type of things, יענער גייט נישט עסן פון דיר אלס געזונט, if it's only a little bit better maybe not, but if it's really not for sure not געזונט איז דא א קלארע מהר"ם ראטענבערג האלט קען נישט מצער זיין. איז דא אסאך, די ר' משה שטערנבוך האט אסאך ברענגען דאס אז יעדע זאך וואס איך האלט ס'איז נישט גוט, אזוי האלט ברענגט אויך די דברי יציב, אז זאכן וואס איך עס נישט אפילו דו עסט עס יא, אפילו איך האלט איך בין מחמיר אבער זייער שטארק אפילו עס איז נאר א חומרא, ווי למשל מצה די אלע צאנזע אייניקלעך עסן נישט קיין מאשין מצה for no money, ס'איז בקיצור, די אלע. So whatever it is, יא, אויב מענטשן זענען זייער שטארק מיט דער מהלך, ממילא אין א פאל ווי איינער נישט עסן איינער פון צווייטן, right? אזא דין איז אז ס'איז נישט טויגן, מ'קען נישט מאכן, מ'קען זיך נישט מזמין זיין. There's a way, יא okay, I think דאס איז די מער ווייניגער וואס איז וואס איז די what's called נוגע. Okay, זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן אז מיר זאלן זוכה זיין אז בקרוב ממש מען זאל קענען מאכן א גרויסן זימון מיט אלע אידן אין ירושלים בקרוב ממש. So let's, what is what is the דין of the guys let's say אין חס ושלום אין געפענגעניש, okay, over there אין די tunnels under, און מען push ט אים אריין עסן אין די מויל, איז אויסגעקומען דא אז ער מאכט דערפון נישט קיין ברכה, אויך נישט, אויב מען push ט אים איז ממש מען צווינגט אים צו עסן, אויב ער איז זייער הונגעריג האט נישט עפעס אנדערש וואס צו עסן, and he takes, מען האט אים געגעבן צו עסן אפילו ס'איז א איסור און ער מוז עסן ווייל he needs it to stay alive, עט ער יא מאכן א ברכה, אזוי קומט אויס פון די ערשטע זאך וואס מען האט געלערנט. Okay, עד כאן אמרו שבת הגדול.